Ja, så la tu fase manu fa pe fo ile fa franga manu tato tunu ne fiafi tu po fo mai e msio tato tunu i fa pe fa una pe ile tu so la passe fatta fa tu lang ya me se fo tu asina sino tato tunu o la tu tapo ia fo i fa valo filima o ala ma fa na ia ne fo i va yaso ma no le se fo monia ma no fo ile ta wasa Yoi. Ja, tanto fila ni vai ngole ke fi le pia lenga su melo su ngole di sa ti ma me sa vidi ma ki mu le na ka sa mu ya. O ka ma sa salur sa vidi pia lo ka mo ka fa ka su. Ya wa un la por tagua, un la por tau ne fi ta fu fa ti ta to tunu. Io to inga tau fu fa pe ni Samoa, ya. Te le fo ia fa la me fa fi tau li no tupu. Ia we ta o le langa le. Ya ni si tanto fu ile le ia wa pe nga lo va lo le mtanga lo fe le ni si taimi. Ya me le ufisa fa nga faiva. Mariro. Ya me va nga le la tu te la ve ia so i fu ila to. Le fie o fango mota ele ni moni meo ni o fa o la fu i lungo le va. Mana ia va nga le weta o se manu si le va nga fa pe tatu tul no ni fie fin fa so ia fu tatu tunu. Ile va yaso fu ile ne ni se ma lo so i fu masala mi ma mo so fu ona o fa tanga fu i lungo papa fu ia po ma ia o le o ne ni sina o le pa u fu le ile sambi mai le mo la tutino ia o le va nga ta o le mo tato mo fa tanga mo tato tunu pe ke ku lungo le wafu pe te lungo tu lo ma o le sambi ta won fa lo o fa o e se le tau o le ufufa o le se feina i o le sifo i vaenga. Ta un tatu tiloma sila Samoa i talo le tau o le sile vaenga le tele le taimi on tanga luenga leo. O no ni sifo le lato tele usta i el tau. A fa tia le lungo le o le sambi. I on tanga luenga leo fo i mai lato leo lo fa i el vaenga leo le fa sa i no soifua. E te tauona o e sa ili la tau o le vaenga la le whamon mole Samoa o whai o sa ni se whai ngā whaiwara ne fiafi. I e teilo iei. O la waki ki le o saunga le mu i a le suasami e whai se whai ngā whaiwara. Sila te toa i vaenga i a o walu saunga le mu Samoa. Le wala tama i a taimi o le Christmas. Pio le sila e taimi e te lei e la tau e mau le soi fua mala mati e le saunga le mu. I ta whaunga whai fo i a ma i la tau fo e whangu. On se le titi. Ia o kau whelo lo mana tau le vai asa fōu i le lofo le li i o na mau fōu i leo se lau. Ia e whaatino e fōu i a vaenga. Malo whautai. Ia e pio na tātou whilo ia i le nawa ia so tuana i atu. Ia o le wan tui tali mai whinga maranga fōu i mai sa. Moi ngā luenga fōu i alofa pio na sa whaatino ina. Ia e lau sunga le li sa tini. Ia marisi fōu i o malo le malo. Alo matam whāna o Samoa. Ia wha malo an tuai. E le lau e toi tali mai lau whanua New Zealand, le fu e toi silsila ina mea la e pisi e le matanga luenga le riva i tau, o le ua pasi ma le afa so le masino Novemba tu manuwa. O ani vaenga fuini e o la e lau walunga fui. Ia ma pisi e le matanga luenga le riva i tau. Whaftai, wa matau na toi savan vali mai lunga le whatu tupla i o sawanga i tono ainga. Po we singa fui ti tono ainga, e mana tua fui Samoa, mana whafunga le tātou tinu. E le mātou lava titi lo vai taimi nei o le tausanga e te leon tutupu i e whaaro lava i tonu lava i o ainga. Māri. Nisi fo i o mafuanga pe o le sile vaenga sa tau le mātou por kalame le pōna pō. Ia be fo never no whawhira i to le tātou maftanga uso matu whawhina ta mamtina ma le tātou moto to elap. Sa whale mātou por kalame ana pō seu manu i mana pe da. O le sina le vaenga sa mātou tala noi nai. Ona o leo whatuputupula ia vesinga tonu ainga. Malupu monia. E au wana whatuputupula ia pe le saulalo. Ai se au leo tātou lata i teimi fia. Mantua o ke lopo le si tolu vai aso, tolu whawe aso le lanu mana ini. Maua me lor kako holiday pay fo ile le pay whawa i aso. Whaalu lor whaalu teimi o le sine mafuanga seu manu whafonga le tātou tunu. Leo lo whatuputupula i ai vesinga tono ainga. Ona ua i whore bumanga mi ar seningi. Wari seme. Wari seme. Arofa. Awa tātou te ola le soifuanga a wheta ala e te tongi di masela. Fua le leila o pa keki le taimine nei Samoa. Ma ia kako pile te tongi mua.
a vele fa mua na yalo fo ima fana ia wae o lo pomoni ya se o manu le sile nga nga fem tanga nga le la tala ki wisimas wa ye lava na ainga wo mo na lautongia e tufa ye pusa me ai mai ni si tanga nga malo ia ai o le fa no e o ar ko fanga pusa me ai ai le fe ona ta fi ai ve singa ni si o ainga o na pe o le tupe lava le e tele na whaatamo e fufanga tono lai. Ono na wingala. Tauna fufu le vainga. O le whainu mera o alom whanau sawa ine te tonu aiga. Le fuwa makangari nunga. O le olo i e whainisio masalomia o alom whanau maula lato seifu. Seifu. Le olo whaisio ngam tanga. O le sila lea vainga i papole. Wa mana tua seman. O ina tupu vesinga te tonu aiga. Elena o le tamama le tina leo lo afia e afia ai. Mari. E afia ai le whanau, e afia ai le lautelo le ainga, e o le tele lava o isi tausanga ma le whaafonga le tātou tunu. Karakirisi masi o lai mo le tamama po le tina le sela, tulu sama ma le whaafonga. O la pea whaape o le weekend, e whaa so malo lo vo i. O le whaafo ina aso e te alu e se mai lo ainga e tenu fwoi tonu le sela. O le sivaenga wa yeive singa fo i o le ono loka inai. A velo kako pepa fu le ta o le police safety ora por fatto no mo tanga lunga le e ono o tu se fu aso e te le vai e lo ai ma so te te le io la fianga ma fo fa ul fana le valia wa pe ki wisi ma si la vai ma te san fo tai ma fu tai ma ya ainga ma se la ma tu ma fana ia ma fa so i ma fitu fa i fo email fo o le ki wisi ma si ma te san fo o le fa tu nga la ta to tu fa mo mo a velo fa mo lo ainga malo ai va vel tu langa foi le leo le fa o lima le a inisio tau ai nga tu manuva le winga fam tanga foi le ia el pia la e foi le fa na foi le pe foi le ma futa ar goinga ska di nga foi Samoa ia sola tu le lo i po tu po al temiri e o malo le upu mal tala wa tu lo mal me malo foi le tanga la so tu ngal tanga venga le tu ele ton tu pu le vainga o lo i inisio tato tu lo valau mai wa whaalongo tār whana po i fwini si vaenga o whale tonu o le upula vai ma o le mātou le mawhautuanga whai o ni alo ma whanau i lalo i fwole sfumal wale tausanga tau le tala no whale le whanau sa ilise fsosoni tala no i mo le whanau whai lo le vaenga fwole lo whasi mate tua lau ma whai ngā lui au fia kama kua la i le whai mwhai a intu tongi le mengo fwoi mwhai ia te oi lalo lau pule o le matua o lo ia te oe le fale i lalo lo suafa a ese el kanka mo lo fale au wane i o iei lo wao i ngala lo kai lo on tanga lo ngale leo mai ave e ono ave ese ina mai iei oe mai lo fale e kia lengo fwisi me whaka disa solo whamsino e le taun tupu le vang so se sa wanga la vasa mo i tono tata wahinga o le whautuanga ni tanga lo ngama le malo e le taun o toi tupu le vanga mai se lava pe kau wahinga mana tua o le family violence po o ve singa te tonu masawanga te tonu ainga e a afiai oe o lo to lua o lo whanau o matu o tau ainga o lo tonu no fafatas mari e a afia o mai vainga te lela i o le afuilia o le ngā luenga mtanga luenga le lo mal whamsinonga e o no mo lia i oe pe e fatu puina le vainga o le taimire neo tau sanga e le ngata i sele ni seuman al kele o le avale la tau mawhaina e fo te mino tu sanga o le sile mea le opole mtanga luenga leo i sine o vesinga o te tupu i whaarau lawe tonu ainga tupu whaarau lawe tonu wharkalapu tupu whaarau lawe tonu maftanga ona o le mawhai ona fuafua le tau mawhaina o le ava marosi le ala o le sile vaenga leo lo tupu le te mine nei nisio whaafita au le wama tena whaatuputupu la i le te mine o le sile wama kanga ingo kwarke mine ngei uma kwarke disi masima tau sanga fo wa le mwhainko e kau whiwhiari ingo ia nisio la tau ele ngauna fo ile kau sanga ako le ngwhainga luenga wa tau na whiwhia ele ise mea le angai mai lalo le tulafono i le mawhai e ilmtanga luenga leo ona whapea tu seo manu Isaac sahangi idua koingpia lehai pawale o le vaenga e apa tulafono pea e tau mawhaina le ava malosi ma o ina e whaatino ina ini se soli ngā tulafono ia na whailora ilo na intervene pe watunu mtanga luenga leo e whaisfufanga mo i malai nei vaenga i e lua tolu
Ele vaenga lea se manu I se upu whaperitani o le hate crime leo lo tupul te minei. Lea oni upu whai, oni upu masoa, oni upu whaamatau, o lea ua whai le isi tangata. E le isi tangata, o whatuptuplau I te minei. A e sirsila I Samoa I ve singa le vesi me isa la elum Palestina mai lato. O le ua o mai ia to ai ngā sori ngā tulafono. Mana tua, o le sori tulafono. Lo whai o ni upu whai, ni upu masoa, ni upu mamafa, ni upu whaamata. I se isi tangata. E fua lea, pe a whaapea o le lanu o lona pau, e se atunu e sa wai o le ngangana a po le to ngā tangata fo I le tangata tala whate tai ia na i o tātou somto whawhine fo I o whawhine. A e whaia ni upu whaapea ia I lātou ono o le tinda. Po le to ngā tangata lei. E mawhaiona ame whaasea le tangata. A e whaia fo ini upu fo I whai ono lunga o lo whai lunga lanu. E ono mōli ai oe I le tulafono I vaenga. O le hate crime na le ue te mine. Whaia sa whaatuputupula I te mine. E le ngata I vesina o lo whaia I whafu. A le whaatuputupula I fo I lātou vo I le se whawhaingo fie mo tātou polkalame. O I lātou whaahunu ngā li I whawhine. Ia o tamalo fo I tamalo. O te le lani si o upu masa o talafo I lātou nei. Lea lei ono o lo vanga fo le hate crime. Ona mawhailo lea ona avese mōrianga pe avese tangi lātou. O lo whaituanga la whamon. Ta ona whai tete I pu tātou te lafo. Tātou whai tete fo I ni upu fo I tātou te fola wha o se manu e se tas. Pulea o I au kala fo I e whai whaale lo le whiwhi o ulangona I. Ai o le kaimi ai ke kango e whaatino I ar whainga o whamatalanga I se tangata e to atasi po o se whalapo putonga mai awe se whamata. Ngā la e ono a whia e tulafono. Leli, mālo whaamata. Tātou e whaile titi ai tua I sa wanga tono a inga. Pa whela pa peo le walu tangata lea e a whia I afo. I sa wanga I e whingarwenga. Ai koe wholo koe kua margaka le whaatinoa le sa wanga po le whamatau le tono le ai. O le ale whautuanga le mei tau na whai. Ia, e iei lea ia a tagata le ua a whia sa wanga lea. E vili anu tanga luenga leo ma ave le whaitionga. Ave le na tangi. Wa iei le vaenga ua popole ilo na saunga le mu. I le wholo margaka ka lea. Lua, a whai e sautangata lea sautu tonu le whalwhainga luenga. E iei le pule I lalo le tulafono whalwhainga luenga kulia I fafo. Se whawhaingo fie. Ma e ma whai foi. I le matanga luenga o I whalwhainga luenga o na avela lātou tangi ma le lātou whaasean tanga luenga leo. O na au mai leo le pepa le whaatonuina I e tā o le trespass notice. E whaasai nai oe. O na e toi ulu te tonu o le ofisa. Peke koe sauwhi kongo le whangua lava ia o le company leo lo o whainga luenga leo lo afia. Mo le lua tausanga. O le kaimia ke o mai ei. Ia, sorry lola ia leo le aloka lua oi. O vaenga ia. Po le alo matua o rupu moniana se umanu. E le whailonga po le alo matua. Whai e whai soli ngā tulafono ia. E mōri ai oi. O upu whai whaapea e mawhai ona e ave e pe whaafefe I setas. E ke whaale ango iai. O upunga ke ongo moi ai le sila. Se umanu mal whaafonga le tātou tunu. O lona winga la. Ia te au lawe e pēna bat whafautuanga. A whai ue si so o tau a inga kar whakai kai o so ka tau songa. Si se la inga o lo to lua. Si se la inga o lo a inga o lo nofo i ato. E pe tai ue i se vaenga wai le fia ai. E le ai se vaenga ia whai nei lo turuina o le tangata I fafo. E le ai se vaenga ia whai nei ia o ke ngia maa le taimila vai o ilo lima tangata lea. Pe te whaonga ina fo I se vaenga I nei whao o se manua pe kongi e fo. Kan whakai kai. Kui sipungi ngai fitu lau Samoa o se maa o se vaenga o se sipika o se ipuki o se mafolofola. E ma whaila ona molia maloka I nei o ilo whatino ina o so ngā tulafono lea. O lona winga la mo I la tō lo o awhia. O tātou te musu pe whewhepe alo whafo I renga de ole I whai ia I ni saukangi fo le lem tanga luenga leo. Mo oele te whaafonga mai olo e whatino ina le vaenga o le whautuanga. Siriku.
e le tauna fai le vainga walu pumuni a seman e mo lia o tulafono lo fatinina o le vainga ia ane fu i fa mai le tanto wafo le tanto wanga no o li tu manuva e kaunga uskai le la kiki le makua ia le la iso le mele talo no mele tulafono ia mana tua e se vainga le lusta e iai taimi mawhai tarwhatita o alo mawhana mo la tō mātua. E mawhai o nā oa e le ta māmara tinalo nā tali ipolo nā whine. Māri. O le halo tulafono, o le taimi lewa i o e lolima. O ina hala e iai vaenga mawhai e le tulafono o na mōli ai oi. E sialo o ki ngangar kama kiki tulo. E o whanutanga luenga leo leo. A walunga e whaisanga luenga seumanu. O upu e lafo le tata utunu uvo ilele i mtanga luenga leo leo. Fai asi mamafa. Tu lolo untu malafi upu matanga, upu masoa. Ia ai onsa ia o le taimi a Samoa ke fai e se upu wha matau. Pe te uina ai se a upenga po se vaenga e te ono wha ngā ina se a upenga. O ila. Dalolo tu lafono la wha ngā ina i mtanga luenga leo leo. Ina ia loka ina i mai o kako ainga sa o lei e te tau no sta im fa longo le atali i porte kakara hiki aka makua ia la fa longo la pe fa ia la si o vaenga ia lo wa mai tu la fono e fe so soan ye la to le ta ul fa petania vulnerable people mo la to vo le e fa le la valo la to malo si vo le italia to inicio o sa wanga manisio pu fai o tanga lu ngala le lo mar tu la fono e kangi mai e mo se soson. Lai se aunga, pe lai se a whai no lo o kengia, tuli i whafo malo fale, wa o eo nina fale, a le keimi ai o wai lo lima. Pe te wha matau ina i e wha o i e se manua po se marinu. Le aila o ila, e mwhai elo na loko, e mtanga lunga lori. Le lik manu wha, tak. Ai ale tūlanga fo i le leo lota savali le awale te lea en tu manu wau. E ila ainga fu i tawhi ai ala tu teifa. Ilele ile ki me sabe vali mel teifa mo le awala. O ko va pero le o le la ko ya lula ku sava. Au ke la mala u pa ke ka polo. Ia po sa u ka fasila u le po singa lua le fa. E ko so mai lo la teifa. Ia ona fa tu poi lo ona pui ai le wa ku so la kai ka nga morima o le pui nga ka ika mari o le ala fam ni ngol tu la fono ia me tu mo fa ile vai ia o lo ye ni si sa lo kai nem tanga lo nga leo o mo wala fe i ku sa mo mal fa mal pe champing feve e pui ai o i mai le ai e ono a fi ai o ai sea la lo tu la fono nei malo ni sila e ono mo li ai o el tulafono i lo fea lua i ma fea veai ni vaenga i ono whaonga ina oni au penga i ono a whaina ni saunga le mu po sei fo setas paula unga luenga tauna whau tauna vilin ia le Auckland City Council e unga i le tai whaulia walanga i kupu fo i kia ke le whangu sa wari kai au ka ke ka mino i fo risi piko ola mea la le tene na whai ola tanga fo le vilin matanga luenga o le Auckland City Council i le toru o tasi. Wha matala iei. O le maile leo le whai masau lunga la wala. O le la matia i le soifua. O le whai leo fufanga mtanga duanga ai la au i le City Council whai le vai. O le usa valvali ma leo ngā la au la wala. Ia. E ma whai la lor tu la fono na tā fia o mtanga duanga leo. Ma ave se ina le vai nga le tauna e whelo i mwhewea. O lo no winga. O le ue whelo i ma lou ma fau. O ki whaakingo i ngā ai, le whaakamba ia po o whamanu a lia ai le taiwha. A ke woso me le spiko la wala, ai wala tātou te whewa, i ma whia i vaenga ia. E iei keimi, mai te tano lava ia tia. A o ka wok se lau wala, o ka ngole au piki o sa rani ma. A fsiring ia la on ka ngalunga, o ka whaisa o ia, o ka tau e le wala. Ia le usam mau mai sparvali ia nga ilo vanga fingo kan ko ku ila po fela vali me ta fi tanga lo nga leo ia po ke lo ma ver fale pe ave con i se tonga va vo oni ave lo ma fo e ke fa kingo ngai circula fo awai ela ku ngile sa le mai le tu lo sa mo tai fa ai ke o lua ka po me se sira wala e fa ngai ngai i la o la vela ve lo no vinga Samoa o tato te fe ai ma fea i nisi o vaenga ia. E ono tau fie, ono mtanga luenga leo leo. Ai lea whai ngar ko la kui.
a fai ua e makua ma ua leanga ua au peo le mar e ma fai ar koko e whakanga ar koko ar koko o funaria wana ngai eis koko ua iau pia ngai tong lopu mongi a e ono lava le vea ai oi mai le ar koko la au le ke wherai mo au ke wherai ma to o vune le ku e se me respi ko pesca mai nge fida ia e ono mo li ai o le vaenga ria le le tu mana vau le liu le tu o le tupe tele malu le malo fole le vau na mai ona fa wina mai tono le tanto kolisi ya le mtanga lengo leo atono la usili le fi tu ina tu fa pe e tu sa uma le fa winga ina e malu le malo o le Tulafono ona e ye initiamento tupu mo ya e ye fo inisi e se le leo na fa tu ina mo oi ya e alofa leo e wako ile si leo sorry e de ye kasia ele uma ko foi de kadia na wo saule tik Maria kasia le Tulafono mtanga luenga o ye malo le lo fai ma ai inga kama ave la ki fo ia mo fa fonga le tatu ia o se fa te inga fai mele Tulafono a maua oe wa uma pepa o lausa le warna fitness po listala e maua lausala e se lauli mas fululis e se lautanalis mangingo yo vaingi o Tulafono e la vaenga wa uma na tala noi ne tung lavi o mtanga luenga leo e te tau i leo o la tau fina le tavale e iaia te ia le faitalia male ia te tau discretion se fa fai fa Britania e ia te ia lana faitalia e ma fai ona ave na ile sala pele ave sala ni sino mafuanga tala noa tu ya Isaac o lan me wole se descalo la ka vale lo a ko lo va yaso tala noa mai Isaac ya ke amal fingem ko mai ki le singa wen e fuala ntanga lenga le so man fa funga tatu tu ele o sang tonu ma fa fo Isaac le ni fa fita u lo na inga mari lua le singa wen ala ko fa popular man ngai se ni masfulu o feo la ko kongi na dielo ona tila le ntanga lenga wa mana tu ori sila va ngale fa tio ina yela tu ntanga lenga le se pe boka o va lo fa fu ntanga lenga le edi o le tau whainga mtanga luenga le whaise awa le so sane le tātou tunu wha pera mtanga luenga le ya Isaac o le aku waku le limas fuma le ono asoia e ke alu e whai erpe paulo sa are ai o le aku kongi o ilau sala mari umma lusfulu a ele i o le limas fulu ono asoia po lusu valu aso ua maua le pe paulo sa koe a meile o le sala I can't so is fai ngofia i vainga era la Isaac lo fa peso fa fika ia siro leo e ia fo la le ngona vo le ma tol tanga luenga leo o la ma tonga luenga le ele ngata na pui ai ni se fa fita audio na tupu tono la ingo Isaac e mai pui ai fo ni se fa fita audio na tupu ia Isaac la vai walu po moni ele skanga kai sa poku lor ke le vainga le lor ma fo le fi pule so ifua wa kele yo fa fita audio ai mo se ever no I'm feno so san tanga luenga leo fatino ina ka me lo respiko mau Isaac kai esere leo mo inga e le pule faitalia le leo e avir sala ya Isaac pele pulala leo le pe fa peatu lau sala lea kongi vai sola kwa kulusu valuaso tongi lau sala e le ava ku ya ki sava ngo e fai e pe polo ka valento e kenso lau sala e pule ale leo ai ole fautuanga malo sila vale aventanga lunga leo fa onga le avanoa le ta ole compliance fa onga le avanoa e ma fai una tatu so soni le tunu ma le fatino ino vainga ia ma mi se la vai vainga io o pepa foi le warna fitness la ngai te taua ona siaki fa le ta vale po sa ngale mo vainga lo no winga e ko kusa o mal mama la montanga luenga le uso matu fa fine u fa u va son te atu nei po le kausanga le ke ngai po sfulu to sanga tu sale le Tulafono le o fa ngaina ma te tawonu stia ai fa mai no mari siva nga volele e pule la o la pule faitalia ai o lo iai vainga e te tawona tato fa ngaina e fe so so ni nei ainga o le la val fa so mai la to le o i so nga Tulafono
e so ngā tulafono e mau ki ngoa se umanu mar whafonga tātou tunu. E le kua mwangan kanga luenga le leo. Pēla le vaenga lea. O lo walu fo i le mōri mumu. E se whaara lawe na tupu i le vai asona nei, ma le vai asona nei. Le ana i se ta avale na la vea ma maliu i se tas. Ona o le alu le mōri mumu. La matia i la soifua i. O ila, e le mawhai, mai ia te ula vai a o le whautuanga i awen i mtanga luenga leo leo. A oko i se awango kakarea. Ai sea, o le solu tulafono le ua ia whai o le leo sta i o le mōri mumu, leo sta i le mōri i langu moli, leo sta i le kivuai. E ono mau se fosse tastanga tape ala ver ke media o vaenga la ele tu of noi ai se sila fo inicio vaenga lo i alum fana o le in fo pipi la watu in tanga luenga le lo vaenga lo mfain fain tanga luenga le o le tu of noi ya te oi fa ka usinga fo mai la i ele ko ken solo san po le on tanga luenga sa ilise no fo pipi mo le alo le pe faida o mo le se no fo mo ia vaenga ele background la tu atu ni so fa fita o lo tupu mafu anga wale o le singo fo lanta o le fawe tala ia tumro lanta we o le no fo e se mai le mea le to le fi fa le famio si io pepe tono le tavole le nga kangi pa ko fo e le iso na ta o le tango le pepe a fu le soifua wo ye ni so fa fita o lo la ve ai tavale e umale malo sur kingale por tamale su si ina le lortoto ai ono ye te le lavono e ono le mai e fa fopia e tamai titila o fuspa ula vaia e yaini se fuspa o te tele atu e ono a fia il fana bla tipe ale ni no fo o le vaenga la le no foto ina pe le malo ka wanga fainga fo mo le saunga le mu le fana a ngala ver kavani a se fit fana ut no la to fuspa mana fo ale e ke le ale avano Samoa e ono a fia te le se a fia nga o alo ma fana uro la to saunga le mu ma mo so fo tele io fa la vita taba lo tupu se man ke le io alo fana lo ma so fo isia la kamo mo e ku on fo la ku ka vale pe ia le se me ocupo ai lo la lu taba fa popo i mali so ona ro la vita vale lo se pole fanga po le fafita o no winga o le ta o le fainga o fuspau ta o le fainga o fo fa sa ina so fu pe yo vaenga ia e pe no ta o kas yer kula fongo la mama la mo mtanga lenga o ye inicio avano e ma faino so sani la tun o lo fi so nga tu la foni mo la o le ta vale lima no fo tu mo no va e fe o lo tu o le ke li fo ile le o le a fo tu nga ta le fo le SUV to ono la le inga e lima no fo va pe no mo ko ngore ya ali fo la ki nga ngo fo ko kit e a nga ko ile fo no ko me e se me fa inga ifu a ver kulafo e ku o fam singo na ye seta e na ye inicio la vea le na tupuna ne tunu mo to ila to lo mali tunu kelio tavali talo fa aya ke de fo yo susu nga firm tanga lo nga lo por me na mali le ko ke dur kaba por me nga mali le taimi na so ifu ko ngor ke di ele verta le mali fingo fia ya Samoa no fa fo o ke dur kaba ko ia lo fata ko ilo ka nga mia ai le ko ilo walo po position lo wainga a fai wo limang for tatu ta vale e ko ngor ai ngo for sit fat pe tauna sile vai ama mause me oi o fin start sto lo fali ma inicio anum fana sili atulia na lo mo se fu limang fo limang alo limang fo ai valu kanga i lefta wi de vainga o le mafu anga fo idea la ona ma mafala vanisi so nga tu la fo no ma modianga e ave la to lo fa fo ina ta vale ma tu ta vale e le ola pase se pule ia o e marka vale o e la vita vale o la mata fa yoi o le vai le fa motino o sanga le mu pase se o e foi e pule a o e pe ko fie ka mo mai ko le pase se fu ngo fo pe ave se si pe afe o e si le fie Samoa o ko kele ele titi ta vale o le kedi e o le pomoni e le se vai nga fo le e si ku nga ke wa ale no me le o ke ya le o so tulafono le mai le tatau ona fatino ina ne so nga tulafono pe no tau o le vaenga lea
e mo lia i ora tulafono i lalo le kele strong o lo na winga la Samoa fa mon moti e se upa e pu e pe afe o kele ale ai ya fa kaurunga ka ma sports car ya mes ka va fiku ngo fo e dai le link malo fa tang ya tonu tula ta fo i le si uyo le tanto por la mele di va ngole fiaf ala se tulafono menio me fa papa e fa papa va ve ori tu mano ya mana tuele o ye se tulafono fo le fa sa inga fo le ya o le fata winna o me fa papa o ye la so fa pito me fa fata winna ya pa wale o le vai ngam fiona e fa yo en fiona e vili e fa sa complaints po sa fa se am tanga luenga o le fuimu po le foi ia o vili le ni sim tanga luenga maro lo vai de vai po o city council pe fa working nga ke le karinga e la to lo fa ya vai nga me fa papa fa mun ka funa kilo i la to lo fa se malo lo mai ma fa ia tanga luenga leo io no mai pe fa ke vidi fa mun le fai me fa papa o kau le ma fai se mo e ma fai no mai fa tata no ye la to mai ni se vai ngai fai fo na ta fi en tanga do ngalo le pitch of the piece po wa disorderly fo le ngai yo ngo fai ai pe pa wale o lo ulo le tulafono o me fa papa pa wale ke me fenga fa ka winga a fai lo ingo ko inga fo le ma ya ma se ma fa papa nga mo ki si ma ka sa fo ai nunga la fai ro sa ngalemu tau si la to ai tato tu e me se fo to o lo yai fa mon mon le wa li silamia e ke on fanga si ko nga ba mu se me ya ona mo di ai de oi di fa sino ngai de vai ai tau la va o la fata fo e tau na fa nga ine de vai yo ai ngam to ai me fa papa le e si tai o tu mo to fa fo se ia ring fa ko polo ka ri ka ya o dau yo wa matur te min to sanga ole wa kele a fu le no fai pa ki a fa fenga bueno Isaac ere ka wa ku ya o me fe ka ko poro ka ele ai se a no e me fai ona mato fa tino ne de vai nga maru po monia ole ai ai te mi e fai e tata polo ka ile au te ole po monia nga ai se a le wa maton fa tu le la to lo la to ma fai na le aba malos te mi la vai le wa ma ka nga fai fu le fai ia break up te le for fenga bueno o lo no wingala fo tuanga masan ai kan fila malos pakali fati pu sa taxi mai sa upa ai we tang fia ia lo sa ne ia fai ne e polo kan tanga luenga le lo o le pomoni e pene ta ua se man o le makua kele a polo ka le wa umanga ma fu tanga luenga ele ngata o le sene ele ngata o pepo ta vale ia o le sivaenga pito silon tau o le ava malos ma sa le mo le tinu ma ua ka ika ho ele le o le wa over le limiti tu manua o le ale me tupu i le timi ale ia e ai la lor tulafono ma sianga e fai en tanga luenga le ave o i se no fanga o lo va i en tanga luenga le polo fisa fo yo le e amaka i longa fai le si process po le si vaenga o le feula ina le o le si masingi e fa mauti no le numero ya te oi Samoa e le ma fai na e pe a fai le ma fai ele i ma fai na fa pe atu le ya te oi ia o le walo ka ina o ila lor tulafono le a fa malanga inga ona o le ba malos e ta tau Samoa ona fa alau atu pe fai tau ina atu ele le ya te oi laua ya te tau o kai mia fai kau ko ia ke oi a fai ki fikar ngolo ia fai er ke minga ki fikar ngolo ia e le ma fai ona tau e se mana no fuanga a fai e kiri kana ngolo ia a fai wa fai atum tanga luenga le lo ia te oi ka ko ki o fai tau atu lai laua ia te tau ai musu e ma fai ona fa nga ina e tanga luenga le lo senga yoinga a force use of force e ko ka vale a fa maru si o le official le e fa tino ile vaenga lua o ke feula la palungi wo fa nga ni feula palungi fa ngo fie mon mamla ma tata tu a mu se feula e la lor tu la fone me fe una tu ina ilo to se ta si fo mai wo uma ona fa yelen tanga luenga le se so tainga fenku ye loko ko sia ke po le alemano se la malo singa ya ke lua ave ese amorula singer ke minga
pakara ka vale po fela patai le cha vale lo sa e le fa pela uma e ko ya lu a vela ko avan pe un tanga lu ngale le a vela sa lo fali le ai pakka yenga ai la kurka o wango ya ina fa fita un tanga lu ngale lo va ngale olo no ngala tele yo la afia no afia yo e umanga fai fa ka milo uma va ngale o feudo palung fai lo fa mtalanga ma fa atuni se fa fa salanga ona vatu leo le pepa samania ya te ohi. E te tū e wha masinonga, e le lalo i whare lua vai aso. Tala whata i tai, pe whai akulu leo, o le si lua vai aso, o le si kuru vai aso. E te tū e wha masinonga, e te tali o mōrianga. Inga e lore whale te mina, e le lo kanga o le sela mo le po a kosi o le si aso. A le wa vatu leo pepa samania le te tū la e wha masinonga mo le si lua vai aso. E ma whai lo nea, o la whautuanga, Samoa. Fa ngoi mo ngai leo fa mo le penfenga mo li kai long fale e ma fai en tanga venga on fai le vai e ma fai na mamoli o le lawa po lo mota a fai uma maukini sai disi me kaula kala kame moli ai ave ese foi na mre ki o lo sa e ta o film tanga venga ki o lo sa mai I manu ka po Henderson po o kilani foi ai lo atu si solo ai e pikilo sa ai pe afirina o over malimi que não winga e que lenga fa fica o no ia toi e esse lá no lá sene mo lu sumal valuaso ai fa talit fam sinonga le po fio la o fam sinu le lo ia le na inta wa tu mo va ava be le se lo ia ka ma sangi e ma fainga provide se lo ia il timbile o lo que le di se lo mtanga lenga le lo e batu ia te fili di se lo ia ai fa o tele lo fa swa va mai o ele fene fili se lo ia fai tanga luenga le ona wili se lo ia mo o le si foi la le vaenga mo se fia tatu tino o le kaimia ka kala ngoi lo ia ai fa mo ki ngoi ku mo le lo yo au ka fa anu le fai shanga luenga ko unga oi mai le ia wa ya tau le e ya te o le ya tau e te tala no ai le lo ia in private na o ia malo ia ai va ko mo se no fa sali o lo que fica ngora lo ia ku mo le spiko e te tau le leo o na esi ku mama o ngi fa no mai lo tan no ngale fai ai tu ube ia o e male lo ia te lo tan no ke re kan ngor lo ia mo lu su mingu ke ra fai kula e fa mo le Samoa e te tau o po te tono se vanga se fulu minute se vanga fa pena e te tala no le pawale o vanga te fia fsile le lo ia po le ase me te tau na e fai e mai se foi tuanga le lo a lo ia ile lisi o lo ia e ma fai ona batu ia to ma o lo ia foi na e fai fu le vai ma lo va te la ia tu mo va le vai ngole fia ve ia le ting me mo le tu la ngang fa tang ia dan tu wala leo ya ile fa bro ina pe le ting mi tan tu te ba fu tang le as free le le as free ya wai ya ngala va tan ta lo mo se fa ya e fa be le ona to e ma wai ni ba fu ngole ya wa le wa tu la to mai so fia ya pe ona ta u stimul sola telefoni vala aulia ya mai telefoni ya fia e tango ta ita vala aulia ya ta ita tu sa pe de vala aulia fosse de massa ole si da vanga se manu e taua ali fa una tato por kala ale ai so vala aulia o ke le anga o lo ia inicio paki o lo vevesi ma tupu ai le telefoni o fa fitauti o ngoi la ko lo vala aulia ai mai se lava matua o lo ia alo ma fana o FFF o mana e fai se paki mo ala to wo fa wina to sang o I lo tele na tupu le vis we fa lo ka me ke le si fai ku le fai paki o mai do no fa tuanga a fe la fai se paki el fa le e ni si la to te fa ma tino le o la to lo tanga ina va audia le mat paki e wolf e pule pe Isaac ali paki ai de va audia e lu ala me mo o fa vesil paki e malave o mino modfi mo facera foi paki ai o vanga e se ta o vanga fa te mo vanga me ta wari ya le fai o tuai le se fa mtalanga le rivi ma du i tele la singo to toi ele ngan tele fa ngora via so yo la fu vai so fo te entu ele tu lo so fu so man to wol ya to mo wai fo ni si ya fa manatu ya wala vale fa fu nga ma le ta po inga fo ale ta to no ele ngan to no ni sila ya fa pe fo ila to ya le la va no i Australia le to man to mai New Zealand mai nga ya fa mudien to ya la fa tunda ya e to nga mai le ta to fi lo tai la va se manu mertato por kala ne fia fi Samoa ya
o lo wale tau le ne fiafi ma le weekend foi le lo sa tala tau e fisi fa le ton o le fotonga la vai a fai o la e fa foi no lo sa drought to the conditions sa se man ma tato tunu fu le sa fu fa foi no lo sa I tala tau la ia mo foi se mo e malo lo le la mo te ma futa ma le tato ainga ma na ile vainga a fele tang fele va malos ia fai se malo longa fale ia pe vai si sile ona e fai ona fi ave io e po fele va sei ku ngi sile ki fi alu ia al ne fi famiglia le tol tato tunu se weekend fi ma se weekend manu ile lo fo le li fa ma lo fo lo ona pa fa se pu le tau tamali I lo fa fanga sa mo ne fi ai tato topule lo fo le li tato fi lo ile vai sa fo mo so fo Sei forma ia maruia le sunga le satini sinia le telenga ia tu marwa Siki AH-SHEW e pere fa fonga mai ia le ding fo iva ngora fiafi male tanto polo kalame Oe Male Tulafono ia wala wale longa puyeli o lo tu pa ia malo tu malu le du Male telefoni o le onu tasi vatasi o valu faiva onu tasi vatasi o valu faiva ma le tua e temi episele sunga le satini o lona wing ia lava mai le on sa ia e vili mai ai o se fa fi tauli tunga vili lo le tas ia ona tu le ia o la mata o pupe a fai ia ona mo mia va ve lava ia se fe so swani